Halo semuanya, balik lagi di channel aku, Kesaran Bayoretohi. Jadi pada hari ini aku cuman mau ngasih tahu kalau aku bakal hiatus ya guys ya. Hiatusnya itu mulai dari tanggal 26 September sampai 6 Oktober ya, segitu. Benar doang kan, 2 minggu 1 bulan maksudnya. Dikarenakan aku bakal ujian ini, I give a proof tuh kertas ujiannya very duar. Jadi dari tanggal 26 sampai tanggal 6 Oktober aku hiatus dulu, oke? BTW ini apa aku baru guys, keren gak? Oke, bye bye, dadah.